áo bơi nát bơi kaki aman di sana di kau berkawan menghentikan arah di sawah aku asum biung ku mahawatan tapi kirang kali ya tak benar bintang hidup nawang tadi ku marau itu tadi mangit sarup padamu pisan di esa ingin tapi tidak kali ya sarung beula dede tak ingirang pikirmu aginawan kali kapan lagi dengakin sorong menjadi tunggung ibin jadi rupai aku mandi mata usun ibon memimpikan kasabeban salah kenangkan sari wadai tarik bunda kunyiang tanah ino teneliyami parimunang kong taabedem tamata dekuki bung Tatad man sa mga tangguin eh. Bibili kang panik ka din. Kata lumalato ka. Takang rumah. Tapi udah sakendan Kona ngonong kadodota Agus mana bulayo Napai depan desangku Somala sa ginawa ini kalalong akin tapi kirang katuwatan na benar minta deko na baakang kelipati so iyang
nyawa ikan, tapi tinang kakuatan nanai no digunaku tak asal dikarasai tak angka maka keiran oh cinta ang pikirkan tamang udah dibilikan ais senasisakan murid tamat tayo bering benar napagaloka-loka ko namang udah si minta nau sa ibang tuwaya na benar ko minta dako na ayah di kurung kerau na igira bentay ako apalau sendigarang Babibiang isada naisa sekasan nama wita turugengkeun amang udah sikimi tay meng panik kaden padi kanotan tugewan tokan nakana mantukan amang udah binitong nasaya ku ditamahan nasalah merekan tanah au ina au bibi dikekan monitor yang sedang syariat desa Saisa pamalat kang urun ini nasa kita kesidu apa ribuan lakukan sadi jenasino ko nana inud nali ini kasupian kang dirintan hindi karasaya na betah dan pagayong niya sumusalang ka raangge demu saladeng ka mangraw napitirang kali katanto dan nama nakakeribun di daade kaayanan na okubun na ilian susah na antap sa kamatuhan aba aku dendali na aib lidang kilang de
sabiun kapeng bulu nana yudeli besok dia rawa Ayak ya bulu Magalas usa tangang pusa dungan kapikirang kali sama to asarsan utamakan dulu nabi kemantang manangku iranonakan sadulu natangin beli dinding kasus surungan aku sandi ternama amat ya terlibilah nanainun delibing kabasubat kerawang sakap kiri nangakin ngabukitan seka sabab kabeta Maghrib. Kenapa? Makan maghrib gina. Asin daita. Akay sajid. Saya nakawan. Pagalas 9. Matang-mata ng video ni ano. Dana lagi natin dito. Isa. Panik ako mabuha. Panik ako nabibili ka na. Jangan di panalamatan. Aden oras say irang noong na saya napakaran Magyaw tali yung ano. Ako tidak sana parang upuin na unadan sanan inoray kiginawa aking Kukuron na nagiinang buiba namin paglegang Paakan na mapayot kay kaning
anak-anak iyan atau saya dikesayangan ikan berlausang Dondo tahu surat salinan ada adik guru Keraunan menipu manang pihak geri nami Batu tuda yang kudeni pembuka kasang Raanon na pembentas sarang kuno tapi kedasan Oh lagi nau dan salah nanai nodin dan salah amai ku beri dia kan Bukti pembuka kasaran na pembuka kesaran Oh no nagana tantakan dan salam ia kubuka yang dinawang Kaya madalam ketembangan kita. Kita nun. Tirangka dan salam mengaku Ada ketembangan Tangka anak uang yang kenal ay tangmanaran akan inawang kadang sadang saang ria apeng Tangka na iberatu kakemut tadi itu mapekang Nasengkatong niya roy kinada anamiya ngedeki rubusan Nawang kadang sadang menaang ya apeng ikirang Taahon na andeun nari panawi den saanarenarang Tongko kamapayuan apala awadan salanaranu Umadang may tinade na duma itekirong Usan na itang mapetang kelas kakaligisiden Salang na ikeliwatan sadar kapiti gemana siring Isana di ko kenawalang la yung koding Nakiyang hinawa itana inaden Salam menagana tangma kenembang beuladen netang Amai kami na yun dinagi na awang akoden Salam pengawatan na saling dineum berkamakin Na agabut ketudeng kelipun Mengamingin desi rubusan Siro muding ingate pengeling koden Salat nau betung tanggung pohong kaate kaake Kira indu aku minang bekasang bepan salah detang Yang ginawa ita alang ayang koding Maginawa kayang sadan Yang pupurong sa kanadang Sana anay aking giring Sana kau lulutakan Bubudugan sa natang kuluwaging Tanging kaya pipigiran ko Tanging kaang kulong Hindi na kaya matukan Hindi na buno Iya kada Pagi pumulingkan Ibig Ilang kaadeng Saan
Alan kaya ku di katawan bermakasembing sampai sulangi pangkusong makabuka kang belingane ina upakaragun nagusekagebing no ai pandepati yo beakan denesang tamma amal binwana galung sukan di deniutanan palayak koto ngai pikiran kaade saadan nakataya milelung belang do beia tapi ina inuri kunaku di mata yang kanubun kapeki sobu durang kono aku Gawna salam rangkano tanana ang palaya ako tawonganay Walang anuman. Pagi di deu ka ayabu Sumia lagi ka bebedong Opa kau sarata ginawaku Kadigite Wandini deu kaapayo Matatang ke desak kena suke ringiyun Napasin deu Kerewa derarong beong Ladet nekana inaong Kasih gedin sosak kedua Ulawan nasan duka Tomano ngenapan alam mating kasah Swalongan Napasi depena ai de sa namori tenali wade ke di mari na usekai berisi mana tang kede sawang nagusukam kinaken nasika di noor kayu tamang lilang ya na ini yonian sa pangilangan
sasana ngadurangan sarinanu saka murid nading kadeung nempe siwang airam beung kasumalaeun nang tapein sumahita o ai deudeu kakatana si sang kabeus aku sekai sang mira apa mangkini mato apa benar lang maka kau sarong berulah dan diu katian demana yang nama lubin naru ubesen sumang demi ini tolu panggari kulah kenapa mangki ini matu ainggi hatan tu betul na arekai tika dipia katana Mia sasalam mamaliwan nagerandu na ai dede usakang murid nasiang lahi ma takkan den surang beung adi kekaheun sai iman tuaya na beak den rangku masuk kaden deni tanden kapalayai kotonganai kaden diwe korona katanana deken masihken mangu demi ditolong alai-lai bantai kilang atap segeri rongkela teko pekelang geyan nasa murid pwede nasa murid ay pandapat ka pwede ka nag-request ha? shout out pag shout out na ka musikuan
Alex, si Alex Sultan. Alex Sultan. Maragi na ikuan di kuan. Sama. Salamat po na madala. Bataan na ka mga kuya. Ako saya na pa kahiran no na o kapapano tula mo. O aw ano ka sa rimbo ilalang sa ko ay dumauyang aalang mga na sayan na di ko keraw ay duwalik sa ko pengampung na maniran sa geden o mano paasa rimbo kurang ikira apa pengukai na o talintingi kahaku aolong beika apa mukay na awing gira ay penalaan ko aw mapasara paging dan aw mindi sa lamin aw ikagba o keleba aw ragaman no ron sorong aw kapesurong anihan ako aw man taasa ring bukor aw saya naso deli ay kaaw mangakan ilan sa deko aw mawiyay ngalamang aw apay suda seedian na ando sundurakan sa intan na ay dumano kaysa ringbukong na aw ngarano pakiyan so aw apiro ma ngaragin na aw mano kaasa ring bukor aw ngarano pa keenian so aw gebeso ma ngadetun na aw ngarano ma tandingan na so aw paglungan no baing aw lagawan na sa liyamin na ay dumano ka sa ring bukor aw ngarano to kaiyan sungan dupan na sangi panggegeka aw ipeladi kong maror aw mano kasa rimbo purna dungaran sa regian naso ado saya pesapem beberang tenah ay dumano kasa ring bukor
So pandi-pandi sa alamin na itu piya kaara anuran so adu manukasa rimbu reka adu ngaranu betegian so awu patoko ma ada tuh ka adu wikirato omiya bud na adu ikegba o taari kesuatu manukasa ring purna ay dedupa geriko wa adu mangude bibiligan siali kesebuyo awai pandepatiu o adu bekenden reibuna adu atagian tano netso aido manoka sa linggo pora ikirai penalana ulang sa kapesurung ngarong penuh orang gema nulung suorong anan baktusya sa murid pemaka radio nama lo kami asin apa lah anak titu rasai wah Letak. Malu. Irang noonan na ino mga deyo inaw mga adi datin rano na koso gedung kaala di kurang noonan kainaladuan niyang nakakagiya simang Taya naping berasi patang kau na ayah kang dering Iyan na ding bulugan saranon na di pemana petang Deen nakaanak kumasasawang na tarintang amang Tayang amali budi makasero sa ikeriwadeng Akan naon bulon na kaniya anamaliwan na ideng Dalag na pendulon ng kamambo di mga tutong Langit kagiyutoy kang gering sa mahilibudeng maakang Sirog sa makaroon din na korot na awan udetang Niyan ako
lawasay gesagem pernah rogenang kang mambuk kuwi gedem bedalaon ku kaetan wanesang pikirna ina wasan niya ana undung ulun nakang iya ana maliwan nagepikir na pendulo nang kang mambu di mga totolang na mangode bibig ikan na ayap na kinggering sama libud makan sirup sama karun denak koron na umwano dekan niyan kulawasay gibebu na araw genang kan mambu kulawasay gibapa akaang kano makan surot sabitiya ramasukat na o pepatiyan do kenak lilud ako mambu na sumubaka asang raya nakalungkong akong kaon nakapulade sa akong mambu na si ikasadeseen na mampera kusang pilih didedembe iya begelakaan aku ronapeng ideu malang saungangan ni mataya enesang lolot nakanggi si mareget na deui na surung tanon na ubero barat tambis na sagita apelang o kepokaruden na ino na pela dekong mambu kurang getuan deunon nakaantaon masa sawah ngamiat dia mindulot na ay dedeu bibi ikan nagusi ale kasebui iwa idepati yorok nubekan naribu nakasala merekan nung tanan nariyang kumakan tanan sokay na kanatung anay ikadeen di wengang koron kapalaya kewan nanan nakapakih pianakan samantay na sa ibu lawan na sumbirong pekiyapir na pagkidending ako tanon nakaay dumata ang benar na mangode bilikan na ay do sa lamar kanautanan tay biog diru nah sang murid tunggu pampemat
mango ino ino mga diyo ino mangay day ladeng do perano-rano naku sa magendingan ding aku mabelon na tadi manema peita paring na piyakang beri kami itong panay mangkok kakautos-utong ko pa na mabebanto gihingin ipagerang ang kuna umaatong kupang oron na tadi ako naranon tawan to di ko betong kao di seekan niyan na uhayang matong ko pakutihanan di eukip wato pindelidigan na di iyekan nagan natan nakaimberap buko akan mamakapirang kasuwi kaawaan niyan na imbayurang tangan nakagiyas itong kopan ay di kurong kehadepan naden sa lesong begilah ikikilat ako gember kiyato kawangku denita aman paagung desa na pahurang payanui kenakan kias itong kopan ang may kabegien ng nari ede wangadeen kung kan na betad na pagayoni ubesi gede suti muragu usi gede susung di murang magawaktu marasa yang genapa kumasan sara pataon no tentang sokia ang ginaewan itakasak kanamang butong kopan dedenahran nong kumasa akong warasa asang sarang kabesuki